RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 11, a neu 1 pan 4 ciang. Jesu in mun khatah thu gen a, a man khit ciangin a nungzuipite khat in, "Topa aw, John in ama nungzuite thunget zia ding a hilh bangin kote zong hong hilh in," ci-in a ngen hi. Jesu in amaute kiangah, "Note in thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen ding uh hi: Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong tung ta hen. Nisimin ka khamkhop ding uh an nek tuidawn hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhnate zong hong maisak in. Ze-etna hong thuaksak kei in," ci un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sing Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11, a neu 1 panin ah 4-na ciang ahi hi. Hih sungah eite in ah bang mu hiam cih leh, nungzuipite in ah a siapa uh ahi Topa Jesu kiangah, "Kote zong bangci thunget ding ka hi uh hiam, hong hilh in," ci-in ah a dotna thu ahi hi. Nungzuipite in ah Topa Jesu nungzui kawikawi in ah, tua a zuih kawikawina munah John in nungzuite zong tawh kimu kha zel uh hi. Nungzuite i sung mahmah zong John i nungzui, a zui ngei pawlkhat pa hi. In ah John, tuisawppa John in ah ama i a nung a zuite thunget zia ding hilh zel hi tuak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nung a zuite in zong tu-in ah a siapa uh hi Topa Jesu kiangah, "Kote zong John in a nungzuipite thunget zia a hilh mah bangin ah kote zong hilh in," ci-in ah Topa Jesu kiangah na ngen uh hi. Tua bangin ah nget tak ciangin ah Topa Jesu in ah zong amaute i ngetnate thukim in ah thunget zia ding a na hilhna hih Lungdamna Lai Siangtho sungah a sim i hi. In ah ei Catholic pawlpite in ah hih Topa Jesu in hong hilh thungetna, vantunga om cih thungetna nisim phial in ah i nget hi a, hih thungetna in ah eite i phuahtawm mawkmawk thungetna ahih loh lam tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah hong theisak hi. A nungzuipite ngiat in ah, "Sia aw, Topa aw, kote in ah bangci bangin ah thu ngen ding ka hi uh hiam?" ci-in ah a dot uh ciangin ah Topa Jesu in ah a hoih thei pen, a kicing pen, a muibun pen ding a a hilh thungetna hi in ah, eite in ah, ei Catholic pawlpite in ah hih thungetna pen nisim in ah a kingen ahi hi. Hih thungetna pen Catholic pawlpi i Pasian thusinna CCC laibu sungah bang na ci hiam cih leh, hih vantung thungetna in ah lungdamna thu khempeuhte i kicinna hi ci-in ah na na gen hi. A gen mah bangin ah hi takpi hi. Hih vantung thungetna i et tak ciangin ah kicing mahmah, paih ding bangmah om lo, behlap ding zong bangmah om lo, phial zah dong in ah kicing hi. In ah tawmkhat en ni ci lehang in ah, hih vantung thungetna pen khenpi nih in ah kikhen thei hi. A khenkhatna bang hiam cih leh, Pasian pen vantung Pa Pasian, eite khempeuh hong siampa Pa Pasian ahihna hong theisak hi. Tua hong theisak khit banah ama min phatin, ama min bia in ah i liatsakna, tua khit ciangin ah ama min i phat khit tak ciangin nang deihna hih leitungah hong tung ta hen. Ko deihna hi lo Topa, nangma deihna hih leitungah hong tung ta hen ci-in ah amah kiliansak masa phot, amah kiphat masa phot, ama deihna bangah i nuntak theih dingin ama tungah ki-ap masa phot hi hang. Tua khit ciangin ah a khenpi nihna ciangin ah ngetna hong pai pan hi. Tua khenpi nihna sungah zong i ngetna munah nisim a a kisam ding an nek tui dawnte hong pia in, tampi kingen lo hi. Eite nek khop nuntak khop nading a kisam an nek tui dawn, daily bread, kingen phot hi. Tua i nget khit tak ciangin ah mawhmaisakna. Hih mawhmaisakna zong pen bangzah tak thupi hiam cih leh mawhmaisakna a om lo in ah hehpihna thupha kingah thei lo hi. Mawhna a om laiteng thupha om thei lo. Tua ahih manin ah mawhmaisakna kingen a, mawhmaisakna i nget tak ciang nangawn in ah ei tungah hong mawhte i maisak bangin ci-in ah kingen hi. En mi mawhna maisak zo lo napi in Pasian kiangah mawhmaisakna i nget hang kilamdang lo. Tua manin ah en a masa in ah mi mawhna maisak, i maisak khit tak ciangin ah Pasian in eite tungah mawhmaisakna hong pia ding, mawhmaisakna kingen hi. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah dang khat ah i nget a tawpna ah, ze-etna lakah hong kihelsak kei in ci-in ah kingen hi. Ze-etna i cih tak ciang leitung a dingin ah ze-etna om lohna mun, Satan dawimangpa in ah lampi tuamtuam tawh eite hong ze-et a, tua ze-etna tawh i kipelh ding, ze-etna i zawhzawh nadingin ah hih vantung thungetna sungah Topa Jesu in ah eite thu i nget ding pen hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ah khenpi khatna sungah Topa Jesu in ah ka Pa aw ci lo hi. Vantung a om kote Pa aw ci ahih manin ah eite khempeuh in amah Pa ci thei a, amah phat thei, amah bia thei. Tua khit tak ciangin ah amah i deihna hih leitung a kicin nadingin ah i ngen masa hi. Tua khit tak ciangin eite kisapna ahi nisim a i kisap tuamtuam thuphate a ding le mawhmaisakna i ngah nading, tua khit tak ciangin ah ze-etna khempeuh panin ah, ze-etnate i do zawh nading, ze-etna lakah i kihel loh nadingin ah vantung thungetna sungah Topa Jesu in ah kicing tak in ah hong hilh ahi hi. Tua ahih manin ute naute, ei Catholic pawlpite in ah hih vantung thungetna i nget tak ciangin ah ei phuahtawm thungetnate maimai hi lo. Topa Jesu mahmah in Tapa, Jesu mahmah in ah a Pa tungah a thungetna, eite tawh kigawmkhawm in a Pa tungah a thungetna eite hong hilh ahih manin, thungetna pen eite in ah nisimin i nget mah bangin i nget sialsial in zong hih kammalte in ah bangzah takin ah thupi a manpha hiam cih lungngai kawmin, diakdiakin ah ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangun ko mawhnate hong maisak in i cih mah bangin ah ei tungah hong mawhte maisak siamin, maisak zo in Pasian hehpihna thupha a dawh den zo teitei in ah hanciam ciat ni ci-in ah hih zah tawh tha i kipia hi. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za in a thahat meikuang lianpen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong la itna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, khialkhiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, khialkhiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, khialkhiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. RVA Zomi Tedim pau tawh khi thungetna, khi khinna tawh kisai tangkona keimah Sia Michael Kang Lian in huih lak panin hong nei ning. Kum zalom 14, 15 kum hun sungin Catholic pawlpi in singlamteh hangin galdona, crusade galkapna na na nei hi. Singlamteh ngahkik nuamin van a tuamtuam le thungetna a tuamtuamte zangin a do uh hangin gal na zo zo loin singlamteh na lakik zo lo uh hi. Tua ciangin Tonu Maria belin khi thungetna tawh khi khin kawmin a do uh ciangin Tonu Maria huhna tawh gal zoin Topa Jesu kikhaina singlamteh na lakik, na ngahkik zo pan uh hi. Tua thu hangin Pope Pius ngana in October kha pen khi thungetna kha ci-in October kha ni 7, 1517 kumin hong kipsak hi. Tua banah Pope Gregory 13na in AD 1716 kum ciangin Universal leitung buppi in October kha pen Tonu Maria pahtawina kha, Tonu bela khikhin kha ci-in hong tangkho khia in October kha ni 8 ni Tonu pawi ni ci-in hong kipsak hi. Tua ahih manin pawlpi in October kha pen Tonu pahtawina le Tonu Maria bela khikhin kha ci-in hong ciaptehsak hi. Khikhin kipatna hun pen AD 400 kum pan kipanin siampite in salan dawng 150 pen thungetna in hong nei uh hi. Tua hun laitakin lai sim thei mi tam nai lo ahih manin thuzui Khristian mipite in Tua salan pen ngen thei lo uh ahih manin salan dawng 150 tangin vantung thungenna pen 150 vei na ngen ciatciat uh hi. Ahi zongin tua 150 dong hong nget uh ciangin a mangngilh pahpah loh nadingun suangtang kaikhawmin khat khit ciangin khat 150 vei a cin dong suangtang tawh hong ciamteh uh hi. Tua panin suangtang tawh ciapteh pen vaitam lua, buaihuai lua hong sa uh ahih manin mok a kici zateih siampite mah in khau hong khih bawk tiltelin 150 hong khih bawkin tua pen gui khat hong suaksak uh hi. Hih pen khikhin hong piankhiatna i bulpi ahi hi. Kum zalom 12 hong tun ciangin Saint Dominic makaihna tawh vantung thungetna bek hi loin Luka kha lian 1 a neu 28na le Luka kha lian 1 a neu 42na hong gawmin Ave Maria thungetna hong suaksak hi. Tua hun a kipanin vantung thungetna le Ave Maria thungetna pen gawmin 150 vei mah hong ngen uh hi. Ahi zongin Ave Maria thungetna pen tu hun a i neih bangin kicing lo hi. Vantung thungetna khatvei a nget khit ciang Ave Maria thungetna khatvei cih bangin na ngen pan uh hi. Tua Ave Maria thungetna in Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Luka kha lian 1 neu 28. Na sungah om naungek zong a siangtho pen vanglian Pasian Tapa Topa Jesu ahi hi. Luka a kha lian 1 a neu 42 te bulphuh in na ngen uh hi. Kum zalom 14 ciangin Capuchin mok zateih siampi ahi Henry in vantung thungetna khatvei nget simin Ave Maria thungetna 10 vei ta nget dingin hong puahpha to leuleu hi. Kum zalom 15 hun ciangin lungngaih ding thuthuk nam 15 Gospel Lai Siangtho sunga omte hong behlapin pawlpi in Kha Siangtho makaihna tawh hong tangko khia leuleu hi. Kum zalom 16 ciangin Ave Maria 10 vei nget khit simin Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthan vangliatna om ta hen cih thungetna nget det dingin pawlpi in Kha Siangtho makaihna tawh hong tangko leuleu hi. Tua tawh kizom to pahin Siangtho Maria, Pasian nu aw, tu-a kipan ka sih hun dongun mawhna a nei kote a dingin thu hong ngetsak tan. Amen cih thungetna tomno pawlpi in hong behlapsak hi. AD 1917 kumin Fatima khua ah Francisca, Jacinta le Lucy te tungah Tonu a kilah lai-in a vaikhak thungetna ahi Topa Jesu aw, kote mawhna hong maisak inla meikuangpi tawh hong kipelhsak tan. Mi khempeuh vantung gamnuampi hong tungsak inla nong hehpihna a kisam mite a tuam mahmah in hong huh tan, cih Tonu kammal ngiat pen khikhinna i a nungah ngetdet dingin Tonu hong vaikhak mah bangin pawlpi in Kha Siangtho makaihna tawh hong behlap to leuleu hi. Hih a tunga thu teng pen bang hangin khi kikhin hiam cih hi nai loin khikhinna hong piankhiatna i tangthu bek ahi hi. Bang hangin RC-te in khikhinna nei sese hiam? RC-te in khikhinna nei hi lo zaw in khikhin hong piankhiatna tangthu i et ciangin Khristiante in khikhinna a nei na hi zaw hi. AD 400 kimin tuhuna Khristian ka hi hi a ci pawl tuamtuamte om nai het lo a, Khristian pawlpi ahi Catholic pawlpi bek na om pan hi. Tua ahih manin RC-te in khikhinna a nei sese hi loin Khristiante in khikhinna a nei na hi zaw hi. Ute naute aw, bang hangin sanggam pawl dangte in khikhinna sang thei lo ahi hiam i cih ciangin Tonu Maria mahmah pen thupi sa lo uh ahih man ahi hi. I Tonu Maria a thupina a theih matengun Tonu Maria tungah thungetna pen thupi sa ngei lo mah ding uh ahi hi. Mi khat in thu hong ngetsak thei in, Sia aw, thu hong ngetsak in, ci thei hi napi-in Tonu tungah nu aw thu hong ngetsak in cih ding pen sang thei loin Jesu min suangin thunget ding hi, Maria min suangin thunget ding Lai Siangtho in hong sawl lo hi, ci citciat bilbel uh hi. Ahi zongin kuamah peuhmah in khikhinna tawh Maria min suangin thu kingen ngei loin nu aw kote adingin thu ngetsak in a ci ihi hi. Mi pawlkhatte in misisa khate in bangmah sem thei nawn lo hi, thu zong hong ngetsak thei lo uh hi, cih bangin Lai Siangtho tel lopi thei lopi in gen thei zanzan uh hi. Kumpite nihna a khan lian 13 a neu 20 pan 21na sung i sim ciangin misisa khat pen mi siangtho Elisha khankhuk sungah a kilot lut ciangin tua misi in Elisha guhsiate a sukkhak phetin misi pen hing kikin dingto in lam pai hi, na ci hi. A sisa Elisha guhsiate nangawnin tua bangin vangliatna nei ahih leh Mangmuhna khan lian 8 a neu 4na sungah mi siangthote thungetna in vantungah khuto in Pasian kiang tungto hi, na ci hi. Tua ahih manin mi siangthote i thungetna in manpha mahmah hi. Mi siangthote kumpinu i Tonu Maria i hong thungetsakna pen Pasian kiang tungin Tapa i Topa Jesu in naksan lua mahmah in vanglian lua mahmah ding hi cih pen kitel sinsen hi, te naute aw. Mi siangthote thungetna in vantungah khuto in Pasian kiang tungto hi, na ci ahih leh mi siangthote kumpinu, Pasian nu, i Tonu Maria hong thungetsakna pen Pasian kiang tungin a Tapa Topa Jesu in naksan lua mahmah in vanglian lua mahmah ding hi cih pen kitel sinsen hi, te naute aw. Mi pawlkhatte in palai kisam lo hi, ci napi-in sia aw thu hong ngetsak in, ci veve uh hi. Aman ngen ziau loin a siapa palai in a zat lam nangawn uh thei zo nai lo uh hi. Palai a zang lo kuamah om loin tuate lak panin mi siangthote le mi siangthote kumpinu, Pasian nu i Tonu Maria aw thu hong ngetsak in, ci-in palai in a zangte pen Pasian minam siangtho, Pasian tate thupha a ngah mi hi-in a lawhcing mite hi cih pen kitel pha mahmah hi. Tonu Maria tawh kibangin Topa Jesu tawh kigawmkhawm ni. Khristu Topa tawh na khempeuhte ah i kibat zawh nang le Khristu Topa pen puan bangin silhin i nuntak zawh nang hanciamna in Khristian nuntakna maan taktak ahi hi. Khristu Topa in eite sungah a dimtak le kicing taka hong om theihna dingin eite itna tawh lam hong lakin hong mapi den dinga a om hehpihna tawh a kidim Jesu nu le eite nu Maria in hong huai, hong kem, hong cing den ahih manin hih thungetna in Nu Maria i nasep ahi a, a tapa le eite pumkhat i suahzawh nanga a hanciamna ah nakpi takin tha pia hi. Tua in khi thungetna i vangliatna ahi hi. Tua hi a, Maria Tonu in ei Khristiante ading a nasepna in Pasian tawh hong kinaisak a tapa tawh pumkhat hong suaksak hi. Pope John Paul II in khangnote hong vaikhakna ah, kong it khangnote aw, khi khina thu na nget ding uh zum ngaihsut kei un, haksa zong sa kei un. Lam na pai kawmun, na nasepna na pai kawmun, na ciah kawmun, sang na pai kawm, na ciah kawmun, khi khin a thunget ding pen lau in zum ngaihsut kei un. Tua banga thungetna in na upna uh hong hangsansak dinga, itna hong cingtaksakin lametna ah lungnopna le lungduai taka ngakzawhna tha hong guan ding hi. Pasian in sep theih loh nei lo hi. Luka 1:37na cih thu na upna muanzawh taktak nangun tua bang upna a nei i nu Maria zuanin na sin den un, ci-in hong vaikhak ngiat hi. A za a ngai mi khempeuh a tel thei ding le a nuntakpih kimciat dingin Topan a thakin thupha hong pia kimciat ta hen. Amen. Lungdam hi. le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.